ក្រោយរិនដាវីតដូលធុនអង្គឡៃឲ្យសន្លប់នៅទឹកទី1ទទួលបានខ្សែក្រវ៉ាត់រាជសីកុនខ្មែរស្រាប់តែលោកគ្រូឡៅសំណាងបានលើកឡើងចំថារិនដាវីតប្រសិនបើរូបគាត់ធ្វើការបានពុកខាត់បានដិតដល់និងលុតដំខ្លួនឯងបន្ថែមទៀតនោះនោះប្រភេទតមុនហុកសិបគីឡូក្រាមរិនដាវីតនឹងក្លាយជាលំដាប់អេនៅប្រទេសកម្ពុជាចាក់ជាមិនខាន ចង់ដឹងថាតើលោកគ្រូឡៅសំណាងមានប្រសាសន៍បែបណានោះសូមទទួលស្នាវីដេអូទាំងស្រុងបាទដូចតទៅអូបាទហើយយុទ្ធសាស្ត្រក្នុងការវាយវកតគឺរ៉ារហ៊ុនជាងហើយមកចត់និងចិត្តសឿងបាទអញ្ចឹងបើចូលរួមសោកស្ដាយទៅលើបងប្អូនធនយ៉ាងណាហើយពួកគាត់ក៏ជាកីឡាករមួយក៏ហាត់ចិត្តសឿងដូចគ្នាហើយក៏ជាមិត្ត រួមអាជីពជាគុណខ្មែរបាទខ្ញុំឃើញអញ្ចឹងខ្ញុំអាសូរក្មេងណាបាទអបអរិនដេវីតក៏ប៉ុន្តែក៏មានការអនុសោដល់បងប្អូនធននឹងដែរបាទលោកគូការប្រកួតរបស់រិនដេវីតជំនាញគឺពិតជាល្អក្នុងនោះបើតាមខ្ញុំដឹងដូចជាខ្ញុំឃើញលោកគ្រូជួយប្រាប់តិចតិចក៏ដូចជាប្រាប់បាទ ក្បាច់ទៅកាន់រិនដាវីតតើលោកគ្រូមានតិចតិចអ្វីក៏ដូចជាយុទ្ធសាស្ត្រអ្វីទៅប្រាប់ទៅកាន់រិនដាវីតដែរបានជាការប្រកួតមួយនេះគឺរិនដាវីតធ្វើបានល្អលើសពីការរំពឹងទុកបាទដោយពេលដែលប្រកួតលើកមុនតាំងពីចុះពីសេវៀនលើកទី1ដែលមានភាពយុទ្ធធម៌ត្រឹមត្រូវនោះតាំងពីនោះមកខ្ញុំបានតំណភ្ជាប់ជាមួយនឹង Telegram ណែនាំរិនដាវីតរហូតហើយនឹងបានពិគ្រោះពិភាក្សាជាមួយនឹងលោកគ្រូធំស្វាយសុខុនហើយនឹងលោក គ្រូជំនួយផ្សេងៗទៀតដែលគាត់មានបទពិសោធន៍មកគុំគ្នារោគវិធីសាស្ត្រនិងយុទ្ធសាស្ត្របាទហើយនឹងតិចនិចល្អល្អហើយនឹងបទពិសោធន៍យកមកគុំគ្នាដើម្បីផ្ដល់ជូនទៅរិនដាវីតបាទអញ្ចឹងឃើញថារិនដាវីតគាត់មានការស្ដាប់បង្គាប់ហើយមានការអនុវត្តខ្លួនគាត់ផ្ទាល់ហើយនឹងការតាំងចិត្តដល់ចិត្តខ្លួនឯង ហ៊ានក៏ហៅថាហ៊ានហើយចិត្តសឿងលើកនេះហើយយុទ្ធសាស្ត្រនឹងការប្រកួតជាមួយនឹងធនអង្គឡៃដូចខ្ញុំបានជម្រាបចឹងបើសិនជាយើងកុំថយយើងមានឱកាសសងបានលឿនពេលនេះគឺរិនដាវីតធ្វើបានល្អឥតខ្ចោះបាទដោយសារការផ្ដល់មតិយោបល់ល្អៗទៅរិនដាវីតហើយនឹងការអនុវត្តចូលស៊ីផ្ទាល់គឺយើងបានពិគ្រោះជាមួយនឹងលោកគ្រូធំបាទយកយុទ្ធសាស្ត្រ ល្អល្អជាឆ្នះមិនមែនថាចាំតែប្រកួតជាមួយនឹងធនអង្គឡៃទេបាទរាល់ការប្រកួតបាទការប្រកួតដែលប៉ះជាមួយពិសេសជាមួយនឹងអន្តរជាតិយើងត្រូវតែដកខាត់ឲ្យគាត់ឲ្យបានល្អប្រកួតជាមួយនឹងឆាកអន្តរជាតិឲ្យបានច្រើនដើម្បីផ្សព្វផ្សាយគុណខ្មែរដូនតាយើងនេះជាគោលបំណងរបស់ខ្ញុំបាទអ្វីដែលខ្ញុំមាននៅក្នុងខ្លួនតែប្រហែលខ្ញុំនឹងផ្ដល់ជូនបងប្អូន ខ្ញុំល្អទាំងអស់បាទតែមានការចូលរួមជួយជាមួយនឹងគ្រូធំជាមួយនឹងសិស្សច្បងយើងរាល់កលឹះណាមិនតិចតិចដើម្បីឲ្យគុណខ្មែរយើងកើនរីកចម្រើនរីកចម្រើនបាទកន្លែងហ្នឹងហើយបាទហើយក៏អាស្រ័យទៅលើបាទសមីខ្លួនបាទជាកលាករត្រូវតែតាំងចិត្តនិងខំប្រឹងប្រែងខ្លួនឯងបាទបន្ថែមបាទនៅការថាមិនមែនធ្វើតែយកយើង ជាគ្រូជាអ្នកបង្វឹកនៅក្នុងខ្មែរទេត្រូវតែមើលពីបរិបទនៅក្រៅស្រុកដែរយកមករួមគុំគ្នាហើយណាចំណុចណាពិសេសចំណុចណាល្អយើងត្រូវតែចាប់យកបាទអានឹងបានយើងរីកចម្រើនរីកចម្រើនបាទលោកគ្រូពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរិនដាវីតបើសិនជាអនាគតទៅដាវីតមិនថាហាត់ពេញលឹះនឹងរហូតតែពេញទេក៏មិនតែបើបដោតលុះនឹងខ្លាំងបាទបដាច់ញាចិត្តលោកគ្រូគាត់ថា ប្រភេទកឡោហុកនេះគឺដាវីតអាចនឹងឈើលំដាប់ A ឬក៏លំដាប់B បានដល់កម្រិតណាដែរគ្រូបាទសម្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់ទស្សនៈរបស់ខ្ញុំខ្ញុំបានតាមដានហើយនឹងអង្កេតមើលរាល់សកម្មភាពរិនដាវីតទី 1 អតិចរកឡោទី 2 មានភាពអំណត់ការតស៊ូដូចខ្ញុំបានជម្រាបចឹងបើរិនដាវីតគាត់មានកាយសម្បទាលក្ខណៈធម្មជាតិរបស់គាត់គឺសំណុំបាទបាទកឡោហុកផែន បែបនេះគឺពិបាករួមបាទនិយាយរួមឲ្យតើការតាំងចិត្តគាត់ថាគាត់100%ពិបាករួមដៃគូហើយខ្ញុំជឿជាក់ថារិនដាវីតឈរវាយអន្តរជាតិសម្រាប់3ទឹកគឺល្អបំផុតល្អបំផុតហើយខ្ញុំមានពេលខ្ញុំមកជាគ្រូជំនួយទៅក្លឹបធំធំរបស់ KK អានេះបាទ
đòi lục rùng thôm xoay khốn và cực chiếc chặt bất tích cha bằng ca này nôm vì đây ấy nhóm miền cầm lắng nhóm chui đạo xịt bằng hai bị cái tên nâng ca cả hai tàu quay cho là nát trên chỗ và chấm niên và chấm niên bọc nhóm chấm niên bọc nhóm mà cho là nát trên chỗ đấy nâng ca đạo xịt đầy và rương và chạy cái tiếp xem cứ dương miền xem chạy tiệt tôi cái này và hơi nhầm chưa chạy ta lên để biết nâng thơ bàn hơi nâng cả hơi chỗ cái thằng chôn nâng lồng tập học đại bằng cái búa mình mấy nước miền làm tập dương đây bằng tay để viết miền ọc cá chán chỗ cốt mềm hơi cốt nước cả lăng và chứ cái này nâng ấy dương không đọc khát cốt nhầm chưa chạy ta lên viết nâng chôn lồng tập ấy và khen bà con đi được không mối tiết bà dương cả lấy bà chạm vào thiên là bòn tích bà bẹp bòn tình nâng ca bà cút rồi bỏ chương lùi bà ca bà cút rồi bỏ chương lùi nơi ở bà tê chân thì trong Hong Kong bà to bi tù ban chơi chùm nè bà ca bà cút marathon tà đám ban được xe cầu vắt bà I won World Championship bà khuyên tha bông bà ôn hà chôn cam chơi dương cứ ốp ô xa tô pinh tùm hân bên tên chung chong su tha bà sân chia David bà miết áo cả tới bà cút nơi sòng viên mùi đi lưu cơ tha lo rằng là đại phòng viên đại chưa được bay bạc cút đi bà rương tha dương trong từ bạc cút cứ chọn hay bà được của bà bàn tay sầm lấp nhóm ấy nè bà sầm lấp nhóm nhóm trong ao rin David quạt đọt khát ở khăn hói ở quạt bạc cút nó không sọc vô anh ra chết mà sân bà của bà làm bay ở quạt miên bót bị sọt ở bàn chân bà bót bị sọt tổ tu ở bàn chân hơi chơi chấm nhẹ quạt bàn là căn chân tập chết quạt căn khăn bà hơi cái hai ta định mòn chứ, mà tôi định mòn chứ, bà của bà, đặt chất đặt cái hiền hiền sầm lấp, bà, thời thời ta miên vút luôn anh sầm lấp, cái có ai sầm lấp, cái thằng bách sầm lấp của bà, bách sầm lấp thời ta miên, bà của bà, anh nâng nhóm trong ao rừng để biết từ lê nơi champion thông được kia, bà, thời ta ao rừng để biết miên bắt bị sao lại bàn tròn chính đi, bà, cứ vô anh ra chết mà bay nung tật đầy dương, bà, nhóm sôm sna bắn nâng sân, bà của bà, nhóm tới tôi sân ca một khu đô bác chương vây tòa ở Hong Kong hồi bà tam bò là miên đẹp trong tòa tu ban bà pi bà mô tớ nơi Hong Kong quát ban giấy tha cái lá co chương vây cứ vây lọ vây trong ban chơi chùm nè bà hồi quát giấy tha mình mến chứ cứ chia cái lá co trong cao thì cứ miên ọc cách tiết nó ca nó nhớ cái lá cờ cầm chiếc tay của cụ tam sai cái bát nơi sát tha ban mười nụ hai bà tam trong sân kẹt bự cứ mê sát tha ban one world championship đi cứ sờ lanh cho chất chưng lùi mình tên và cho bị chọc ca của cụ được quạt ban đất đai chưng lùi tơ sùng điệp su từ căn phiêu đai nơi ngồi cho mình sang viên hỏi phiêu anh ta chiếc của ban su tha ta cái lá cờ lúc đi mau bị tên nè về you come from bà come from Cambodia quân khmer mô tên nạ phiếp nè nơi bê đài dương bàn lực tùng chiết dương và hành các bạch quân dương từ lưu cha ăn trả chiết ở với để nhung sân kết khơi mới tiết của anh ta cái là coi chừng với quật đau tranh pi cao cha màu sắp tầm miên phiêu bò tê mùi krum quật ban sài chô kinh châu thạ khem bầu đìa khem bầu đìa khăn ông niêm khi ông cứ chia bố rốt khám ai mà rút bật chia miên ở rộng rộng phơm mên tên nơi bê đài bị phục lúc bà ก็โดยเฉพาะประเทศบางยืงจับประดามสกอลกุนขมายจับประดามสกอลประเทศกัมพูชีสกอลเนื้ออังเกอร์วอตได้เชียตึกใดดอกปิสัตได้เชียตึกใดอัจฉริยะเบ็ดดงระบบกัมพูชีบ่าสำหรับขยมตอลขยมการกระไดรุมเพิ่มหยมยัวได้มันทรมีมีนปีมันมาบ่าลูกบ่าโดยซาคุนขมายมรดกดวงตาบานซอกไซต์แต่เลยชาอันตรายจิต เกิดตัวสกอร์ยมรวมเพิ่มหลังพื้นสบอลบ้านเลยตัวสบอลบ้านเลยจังยมฉลองบรรจังเคยท่าตื้อเลือกนี่บ่าโปร่งแต่งกรมการเงียกวาดบานแก่หายท่าสามกีบ่าจิตลงมวยบ่าดักนอมเวลาก็คนขมายเยอะบ้านเลยกูบ่าตื้อบานแต่งโปร่งแต่สายที่มวยกิจฉลองบรรจังเคยท่าเชียงละไว้บานเรียกจอมครูนบานอย่างละอ่อนตั้งปีอัตตาจริก บ่าตั้งปีการกรุบสลันตรงจิตในเบโดงขมายบ่าครับนี่จิตตรงเวอร์มวยได้ให้ตัดชโลบจังมวยท่าจิตซะปุยซะบ่ยืนคือจิตปุยได้เป็นพิบไทรโนปุยซางก็ซางโก้ที่กลายนี้ให้จิตการรูปเพียบมวยได้ดอกจอบจมวยนั่งเบโดง เนี่ยกบตรงบ่าปากีกินกีตามือบ่าครับบ่าน้ำเคยนะครับอ๋อชิงละไว้เรื่องนี้ก็ถือมันอ๋อหายแก้วปากกุดปากกัดก็ฉลาดเลยบ่าชาติยังไง
Nhâm xong lực tí mùi còn quân chúng mình đang thấy. Còn hiên đã thấy đòi bà ảo bút ca. Cứ ảo bút xong lập có những cái cây. Đòi thấy á, nhưng để dây tam thống khách cây mỏng phân. Bà rồi bà. Dương chứ nha kê cứ đòi xa cái khách cây như khó năng. Dương vay chứ bà. Bà rồi bà. Còn lông mà để chấm non khi nhâm chanh tật châm kê. Ồ. Tại cái dương dương vay chứ bà. Miên mến tay dương tật tật. Miên này thay dương ăn gầm lăng. Đòi xa mình cập còn. Tại bên đi miên sponsor thông thông. Ôi, bình lên. Chân nhóm khơi ta chứ là vậy. Quạt vay đã thay tật mũi lọ bằng phát. Còn là vay khá thay nhầm đang theo. Xin là vậy. Nhập biên là hơi lược tí bì. Bác cho mũi nâng kì. Nâng chung chết là mong hả? Ờ đôi chìa. Nâng là mong. Nâng là mong bà. Chung chết là mong. Cót cót ai thua nè. Bà. Còn ta chứ là vậy lưng đi cót chát. Chát chẳng mấy. Cót về anh chiến. Bà. Hơi cót vay còn viên cạp. Bà cái thà để bà xế bà xế miền ca trên chỗ miền ca thẹ miền ca tôn miền ca vay cây cho mọi cả lại nữa ngay nhầm khơi tha chiêng là vây lực đi lạt khẳng chẳng xôm ai chiêng là vây bằng to nâng cao vật khát ở bàn khẳng trên đi phải bố chiêng là vây cột miền cả thà ta em từ lơ cập bố hơi hơi ảo bút bọc cột ca cả lại nữa nhé cả lại nâng hơi để ổn ra chỉ cái khát nà toàn cánh phai khi bốc sinh ăn phở anh bằng tay vay con khmai đã mau thằng nia thằng thà dùng mấy con đấy dùng mấy nhá cầm thì mình vay xong cục cù bà để xa cái còn lại nữa mà on ra chưa kì tao vay nữa khăn kéo vì chốn cái bật ấy bật cái dương mà bạn tịch bà để xa ta nóng khi pra cái đập bay bà chứng dương từ từ sạch xa làng bên về để dương tao vay nữa on ra chưa kì cầm thì kì nâng kì đại là việc mấy ở dương vay con khmai rồi có ở dương vay bật được cái bởi vì bật cái nhưng thử vật hạt đây ở trường hay là phim rừng ở ra tập bắn nâng anh lục cụ một tiết bẹp pon từ nâng lục cụ mình bộ tam pon ở bên này trong tập tu ban liên liên cái này lục cụ bảo lục cụ đôi chim bên chim mua bắp cụ nó khai bao màn đấy sản phẩm KKI hay là cầm thì Cambodia bia chuột thống cứ đầm rơi hay chỉ chụp khải buồn. Oh. Nắng gió cam thì chụp chân nam tết của lục cụ thôm xoay sực con của ta đặt ở nhóm lục cam thì thôm ngày buồn trong bên đi không ai. Oh. Cái này nha là nhóm không phẳng rõ thế ngay. Tôi nhóm khan du cả đời bàn tay nhóm không phẳng đọc khát nhóm trong ở bông ô này control nhóm control quân không ai khó bẩm nó khó chất. Và khi nhóm chân chân nhé, khi nhóm hình bảo mát thế đầy cu. Tại nhóm tình yêu thật khi nhóm nâng một lãng tâu và cuốt tàu vay. Đặt chất đặt cài. Và đang tạo lo mơ. Bà lực cụ. Lực cụ, ở con xâm rạp bọt xâm phía. Nâng là giang cơ bọc bài lực cụ này. Bà lực cụ trong cái đói. Lực cụ miên ấy bà đám nhà từ căn bông bồn mà hà chôn dương. Đại là bàn con trô có đủ châu ruộng lực đồng cao nơi con khmai. Chia bí xe ca bà cụ trò bọc là có chừng được vầy. Nhưng khứ như nó tám ca lái bà hai chìa chất buồn rồi khầy. Bà bật lái à lâu mà đó bên cứ chữ buồn âm chìa ngay. Bà tôi sẵn là ta mà đi dạo Facebook page. Rồi bà lộng nhà thầy dân thôn có đủ chìa Facebook rồi bà con khmai international phải chìm. Lực hữu miên ấy bà đám nhà thầy căn bông bông hà chân dương có đủ chìa ở con xâm rạp ca con trô con khmai giang sạ sạ sạm bật này. Chúng ta là xâm năng xung cơ rục làm ơn cây chúng ta phục mai bông ôn và chi ti cơ rục để con trô hơi nâng lưu cầm phu thật lưu vì sai cun khám ai đồn ta chứng cái nhóm miên ta ca trách o hơi nâng chô ruộm chấm nay chúng ta phục mai bông ôn hơi ca sản lãnh ca lưu tương cang hơi ca con trô ní cứ thông thế ná bờ cái lá có tất cả nè con trô bà lực chứng xong phục mai bông ôn bằng to con trô ở căn tạc lăng đàm bây con khám ai bọc thọ đồn ta dương bà bà lưng nhưng chưa chết thà bà lưng bộ bạc bà rô con khám ai bà quát sổ bài vì đi cổ phong tay khom khai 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 mình chúng non khói hai nâng bà mục thân đặc nôm được bà chì chun dương tập ơ bà kia thà sàm mặc kỳ kia, sàm mặc kỳ kia chỉ thùng muôi, và chỉ chật muôi, chỉ bê đồ muôi để bày lực tui và bắt thọ cồn khmer, cái này này hơi, nhầm rồng hợp chất á, nhầm dây tam thong nhầm rồng hợp chất á, khi ta miền tây ca chun po, đừng ở bụng mai bồng ôn, sọc sọc bài sọc cặp hiệp lọ, hay chôm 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 rồng chôm ran, rồng si tự tin miền ban, cướp cướp kia, bà con cô chỉ đẹp liền cô nát bà.